Ajma'in amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa li'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka la darajat wa tuballighuna biha sadayat min jamil khairat bil hayat wa badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan takfiru biha dzunub wa tuslihu biha al-qulub wa tamtaliku biha al-usub wa talinu biha as-su'ud wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihil mansub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tutawilu biha amarana mal ibadat wal istiqamah wa tusahhil sadana wa tunawiru biha qulubana binuri ma'rifatika wa takfiru biha dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa masyaykhina wa azwajina wa auladina wa tuksiru biha amalana wa auladana wa talamidana wa adyafana wa asbana wa azwajana wa tuslihu biha ahwalana wa akhlaqana wa tufariju biha qulubana wa takfiru dhunubana. Allahumma awsil taqabbal sawaba ma qaranahu minal Qur'anil azim wa ma halalnahu wa ma sabanahu wa ma salaina hayatan masilatan wa barakatan nazilatan bariwatan samilatan ila hadrati habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi auladihi wa azwajihi wa ashabihi ridwanillahi ta'ala alaihim ajma'in wa ila arwahi jamil anbiya'i wal awliya'i wal ulama'i wa suhada'i wal bukhwai wa salihin khususan sultanil awliya'i kudrabani wal arifin sabadani sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani qadasallahu sirrani wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa abnaina wa banatina wa ikhwanina wa akhwatina wa ahmamina wa amatina wa khalatina wa asdiqaina wa asatijatina wa aqril mahabbun alaina wa ila arwahi ahlil kubur, ahli kubur jamaah rumah santri, ahli kubur kampung Batu Kuning, ahli kubur orang sadayana Musa dari Abi Manabak di rumah di nama jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha fi bariha wa bahriha min jabal simaliha min qabil ila qab min ladun sayyidina adam ila yaumil qiyamah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim Allahumma la tahrim ajrahum wa la taqina ba'dahum waghfir lana wa lahum wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'al salawatika wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika imamil khair wa qaidil khair wa rasulir rahmah. Allahumma basul maqama mahmud alladhi yaqituhu bihil awwaluna wal
natawassalu ilaika wa natasabbu indaka bis-salati ala nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anta biya hajatina amin anta biya hajatina amin Allah anta biya hajatina fa innahu la yaqdi hajata ahadin illa anta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghiitsu ya mughithu aghisna ya mughithu aghisna ya mughithu aghisna ya nurus samawati wal ardi wa ya qayyumas samawati wal ardi wa ya samadas samawati wal ardi wa ya zainas samawati wal ardi wa ya jamalas samawati wa ya zal jalal wal ikram wa ya tawassul mustaqisi wa muntahrabatil abid wa munabisal karubi anil maqbulin Mubarizal ghumi anil maghdubi wa sarikhal mustasjib wa mujiba su'alil abidin wa mujiba su'alil abidin wa mujiba sabidin Allahumma aj'alna wa auladana wa talamidana min ahlil ilmi wal khair amin wa la taj'alna ya Allah waj'alna ya Allah wa auladana wa ahlana wa talamidana min ahlil marhumin wa la taj'alna ya Allah wa auladana wa talamidana min ahlil mukhtalifin waj'alna ya Allah wa auladana wa talamidana min al-ulamil hamilin al-mukramin al-mu'adhamin waj'alna ya Allah wa auladana wa ahlana wa talamidana min ibadika sholihin wa min ibadil taqin wa min ahli taatikal muhibbin waj'alna ya Allah min ahli zakirin kullahini wa la taj'alna ya Allah min ahli ghafilin wa antu balighuna ila maqatil mukarramah amin wal madinatul munawwarah amin bila bisultanil anbiya'i wal awliya'i wassalihin amin kulli sana amin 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 ya Allah wa antu hasilana jami'a maqasidina kama hasaltahum likasirin min khalqika ya Allah amin wa antahbil hajatina min hawa'i dunya wa kama qadaitum likasirin min khalqika ya Allah amin ya Allah biwasilati jamaah pengajian santri amin as'aluka mu'jizata amin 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 Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab amin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama amin Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin amin Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim